Helo, bore da. Dwi'n dod at ti bore yma o Fynydd Gregoch, uwchben Nebo a Nasreth. Dwi'n darllen i ti o Esgyrn, pennod 37, adnodda 1 i 14. Roedd dylanwad yr arglwydd arna i, a dyma ei ysbryd yn mynd a fi ffwrdd ac yn fy ngysod yng nghanol dyffryn Llydan. Roedd y dyffryn yn llawn o esgyrn. Gynaeth i mi gerdded o gwmpas drwy canol nhw, yn ôl ac ymlaen. Roedden nhw ym mhobman. Esgyrn Sychion ar lawr y dyffryn i gyd. Ond o gofynnodd i mi, ddyn, oes gobaith yr esgyrn yma ddod yn ôl yn fyw eto? A dyma fi'n ateb, meistr, arglwydd, dim ond ti sy'n gwybod hynny. Yna dyma fe'n gofyn i mi broffwydo dros yr esgyrn a dweud wrthyn nhw, Esgyrn Sychion, grandwch ar neges yr arglwydd. Dyma mae'r arglwydd a meistr yn ei ddweud. Dwi'n mynd i roi anadl arnoch chi, a dod â chi yn ôl yn fyw. Dwi'n mynd i roi cnawd arnoch chi, gywyna a chyhyra, a roi croen amdanoch chi. Wedyn byddai'n rhoi anadl arnoch chi, a byddwch chi'n dod yn ôl yn fyw. Byddwch chi'n gwybod wedyn mai fi ydy'r arglwydd. Felly dyma fi'n proffwydo fel roedd Duw wedi dweud wrtha i, ac wrth i mi wneud hynny, dyma fi'n clywed sŵn ratlo, a dyma'r esgyrn yn dod at ei gilydd, pob un yn ôl i'w le. Wrth i mi edrych, dyma fi'n gweld gywyna a chyhyra yn dod arnyn nhw, a chroen yn ffurfio amdanyn nhw, ond doedd dim anadl ynddyn nhw. A dyma'r arglwydd yn dweud wrtha i, proffwydau'r anadl ddwad. Ddyn, proffwyda a dweud, dyma'r mae'r arglwydd a meistr yn ei ddweud, tyd anadl, o'r 4 gwynt, a nadla ar y cyrff yma, iddyn nhw ddod yn ôl yn fyw. Felly dyma fi'n proffwydo fel roedd Duw wedi dweud wrtha i, a dyma nhw'n dechrau anadlu. Roedden nhw'n fyw, a dyma nhw'n sefyll ar eu traed yn un fyddin enfawr. Yna dyma'r arglwydd yn dweud wrtha i, ddyn, pobl Israel ydy'r esgyrn yma. Maen nhw'n dweud, does dim gobaith, da ni wedi taflu i ffwr fel Esgyrn Sychion. Ond dwi isio i ti broffwydw a dweud wrthyn nhw, dyma mae'r arglwydd a meistr yn ei ddweud. Dwi'n mynd i agor eich bedda a dod â chi allan yn fyw. O fy mhobl, dwi'n mynd i'ch arwain chi yn ôl i wlad Israel. Pan fyddai'n agor eich bedda a dod â chi allan, byddwch chi'n deall wedyn mai fi ydy'r arglwydd. Dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi, a byddwch chi'n byw. Dwi'n mynd i'ch setlo chi i lawr yn ôl yn eich gler eich hunan, a byddwch chi'n deall wedyn mai fi ydy'r arglwydd. Mae beth dwi'n ddweud yn mynd i ddigwydd, medda'r arglwydd. Mae yna lot o hanesion weird yn y Beibl. Rhai ohonyn nhw'n ddoniol, eraill yn bizar, a rhai yn codi dychryn arnoch chi. A mae'r hanes sydd gyda ni heddiw am y proffwyd Esgyrn yn proffwydo, pregethu a siarad ag Esgyrn Sychion yn ticio pob un o'r bocsys weird yna. Ond yn aml, mae'r Beibl yn siarad gwirioneddau mawr a phwysig gyda ni trwy'r hanesion bizar yma. Fel mae'r hen ddywediad yn dweud, gan y gwirion y ceir y gwir. Mwyn ceisio deall gwahanol rannau o'r Beibl a'i berthnasedd i ni heddi, mae'n rhaid i ni drio deall rhywbeth am y cyd-destun gwreiddiol pan gafodd ei sgwennu i ddechrau. Pan sgwennodd Esgyrn i broffwydoliaeth, oedd pobl Dduw ar y pryd wedi cymryd i ffwrdd o'i gwlad eu hunain ac wedi gorfod mynd i Babylon, be mae pobl yn galw y gaethglyd neu'r exile. Bron a bod dros nos, fe gafodd popeth roedden nhw'n gyfarwydd efo i gymryd oddi wrtho nhw. Mewn cyfnod byr iawn, fe nath nhw golli'r cyfan oedden nhw wedi bod yn dibynnu arno o ran i bywyd bob dydd. Fe gafodd patrwm arferol i bywydau nhw i ddwyn oddi wrthyn nhw,
ac roedden nhw mewn sioc. Na'r tybed yw hyn yn swndion gyfarwydd. Mae e'n rhyfedd dydy sut mae'r hanes yma ddigwyddodd filoedd o flynyddoedd yn ôl yn siarad gyda ni heddiw. Mae llawer o bobl yn dweud bod nhw wedi eistedd lawr i ddarllen y Beibl, ond maen nhw'n gweld yn sydyn iawn fod y Beibl yn ei darllen nhw. Nawr, concern mawr y proffwyd Esekiel oedd y deml, sef canolbwynt perthynas pobl Dduw a Duw ei hun. Dyma lle oedden nhw'n mynd i addoli, dyma lle oedd yn cynrychioli presenoldeb Duw ar y ddaear, a dyma lle oedden nhw fel pobl yn danfon pobl i'w cynrychioli nhw o flaen Duw. Nawr a hwythau wedi cymryd gannoedd o filltiroedd i ffwrdd o'r deml, sut oedden nhw'n mynd i barhau i addoli Duw a meithrin i perthynas efo Duw? Fel yr Esgyrn Sychion yn y broffwydoliaeth, oedd llawer o'r bobl wedi mynd i deimlo fod hi ar ben ar eu bywydau ysbrydol nhw. Ond na, doedd Duw ddim wedi anhofio am ei bobl, ac roedd am i'w bobl brofi bywyd newydd eto yn y cyd-destun newydd yma oedden nhw'n byw ynddo fe. Roedd ysbryd Duw yn gallu dod â bywyd newydd i'r Esgyrn Sychion. Nawr, mae'n bosib fod y broffwydoliaeth yma yn siarad efo chi ar sawl lefel. Wrth i ni deimlo fod popeth sy'n gyfarwydd i ni wedi cael ei gymryd oddi wrtho ni, gadewch i ni ymlonyddu a gwybod fod Duw yn y dirgelwch yn tynnu cynllun at ei gilydd. Wrth i ni stryglo falle i addoli a chysylltu efo Duw gan fod llawer o'r hyn sy'n gyfarwydd i'n bywyd ysbrydol wedi newid dros nos, gadewch i ni weld hwn fel cyfle i gymryd stoc, i adnewyddu yn ffydd, peidio dibynnu ar fendithion ddoe, ond ceisio Duw yn newydd heddiw. Ac os ydych chi yn gwylio hwn a ddim yn siŵr os ych chi yn credu ac yn adnabod Duw, gallwch chi wybod fod y Duw rhyfedd oedd ar droed yn yr hen broffwydoliaeth hon wedi dangos ei hun yn llawer mwy cyfarwydd i ni ym mherson Iesu Grist. Ac mae'r Iesu yna yn dymuno rhoi maddeuant, bywyd newydd i chi yn yr un ffordd a nath Duw ddod â bywyd newydd i'r Esgyrn Sychion. Dwi'n mynd i anadlu fy ysbryd fy hun i mewn i chi a byddwch yn byw. Dyna oedd geiriau'r broffwydoliaeth, a fy ngweddi i yw bod y geiriau yma yn wir amdano chi.